Buenas a todos, es un gusto presentarles un pequeño experimento que es tratado sobre el sonido. Bien sabemos que el sonido es un fenómeno que percibimos por nuestros oídos, pero debemos de tener en claro que el sonido produce una vibración de cuerpo. Esta vibración se puede propagarse por medio de aire, agua, ya que el sonido se produce en el ambiente por ondas. En esta ocasión, el experimento que les traigo es muy importante. ¿Por qué? Porque siempre nos hemos preguntado, ¿verdad? ¿Será que podemos observar el sonido? En esta ocasión, en este experimento que yo les traigo, vamos a verificar si en realidad podemos observar el sonido. Para iniciar este experimento necesitaremos de ciertos materiales. Primeramente, vamos a necesitar granos de maíz, una bolsa plástica, vamos a necesitar de agua, colorante y una bocina. Pero sin embargo, ¿para qué nos sirven estos materiales? El grano de maíz nos sirve para detectar o para observar el sonido. El agua y el colorante los vamos a unificar, de igual manera nos sirve para observar el sonido. La bolsa plástica nos sirve para cubrir la parte superior de la bocina. Iniciaremos con nuestro experimento. Bueno, entonces iniciaremos con nuestro experimento. Primeramente les había mencionado que necesitamos de una bocina. Aparte de eso, la bolsa plástica, ponerlo a la parte superior de la bocina y vienen los granos de maíz. Después de los granos de maíz utilizaremos una música para ver o para observar el sonido. Bien, entonces ya detectamos el movimiento del sonido. Segunda parte, les había mencionado agua con colorante, ¿verdad? Entonces